Awˉ lawˉ peu a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ maˇ haw chiˆ jaˇ leh, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ maˇ shuˍ shaˍ peuˬ taˆ htawˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ hk'aw g'a ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh na ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ naˉ eh 19. Awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui daꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ-oˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ yuˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, teˇ hkui teˇ hkui g'a mawˬ chehˇ ve tawˇ cawˆ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve ceh maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui geh chehˇ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Chi awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh teꞈ ve a shaꞈ, G'uiˬsha geh teˇ geh teꞈ ve a shaꞈ tehꞈ awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ leh, teˇ haˉ le le G'uiˬsha yawˇ hui geh guiˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, Noˉaꞈ maˇ k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ taˍ leh, Moˉseˍ, Yawˇshuˆ hui ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve, g'a kaˇ ve, g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve chi ve lehˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, the Emmanuel Principle, ဘုရားအတူရှိခြင်း နိယာမ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui peꞈ pa leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo yawˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ le tehꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 6, kaˉ naˆ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Chi teˇ caꞈ naꞈ ceh maˇ heˆ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon htawˇ, ngaˬ hui yeˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ lawn uiˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ maˇ g'a hkanˍ ve awˬ lawn htawˇ, Pawˇluꞈ Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 8, kaˉ naˆ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve awˬ lawn, Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh kehˉ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ haˍ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 3, kaˉ naˆ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw yoˬ. Hk'aˬ ma haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, hk'aˬ ma haw chiˆ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, Ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve dawˇ lawˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ oˇ ve 10, ka naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chaw hkawˉ lehˬ hkawˉ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a te tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ taˍ ve pa taw yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon, Manˇ hkawˇ k'o, ပြည့်စုံကြွယ်ဝသော အသက်တာ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, abundant life, chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, Zoe tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ law k'o, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ, co ha hpawˇ caˉ daꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve ngaˬ hui awˬ to, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a shaꞈ hpehꞈ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve co ha a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, suh ve awˬ ceuˬ htawˇ teˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve awˬ to, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a suh tuˬ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, co ha g'a suh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ awˬ ve awˬ to, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ htawˇ, co hpawˇ ha hpawˇ suh chehˇ ve chaw hk'a biˇ g'a mawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to a shaꞈ teꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ laˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve co ha teꞈ tuˬ awˬ pon, Zoe tehꞈ k'oˆ ve co ha teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ oˇ ve 5, ka naˆ 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ peꞈ laˇ leh, co tiꞈ ha tiꞈ chi yawˇ ve Yaˇ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a leh, Yeˍsuˆ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ g'aˇ hpehꞈ leh, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ, co ha hpawˇ a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ca tuˬ loˍ ve yoˬ. Co ha hpawˇ a shaꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpanˍ ceˬ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti lo a shaꞈ teꞈ ve dawˇ lawˇ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa tawˆ la g'a ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve chaw yoˬ law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha nyi bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ oˇ ve 5, ka naˆ 19 leh 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a tawˍ leh, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ oˇ ve 5, ka naˆ 19 te leh 21, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la peuˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehˬ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ sheˇ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˇ ve, zuhˬ dawˬ veuˆ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ yoˬ. Chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tehꞈ, awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, chi beuꞈ htawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ ngaˬ hui nawꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˇ naˇ oˇ ve 5, ka naˆ ehˉ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, haꞈ k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˇ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaˇ pehˍ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ na piˇ, teˇ geh bon lawˬ chehˇ-a piˇ shaˍ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ shaˉ hpaˍ laˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ nyi lo haꞈ shaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ mvuh jaˇ kuiˬ lo mvuhˇ naw k'aw jaw hk'oˆ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nehˬ jaˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve haꞈ shaˇ ve, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, nawˬ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ g'a ve, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ.